Bismillahirrahmanirrahim. Ka vaćarav tumenca pi romani čhib, esam but ćefi te vaćarav pi srbikani ja francuskani čhib. So se dživdisarava ani Francuska, sem bijando ani Srbija, ano Kosovo. Maj anglal mangav sahenđe ko si kate lačho bešipe, mangav te vaćarav tumenca duj čhiba temeske so amen roda e Roma. Roda bimaripe, roda Friden, Adeš, Pe, Pače, Mir, Bariš, Paz, Pejac, Pače, Šalom, Selam, Selam, Selam. Kova mangav savorenđe, e manušenđe, save si pe kava pe sa e thema, pe sa e dunja. Sose vaćarav kova? Vaćarav ke Roma ni maren pe khanikasa, ni mađen khanikasi phuv, on si samo viktime ane kala vaktora. Si but phare te vaćare pala amare duj phrala kate, so vaćardo čačipe, me nik vaćarav katri statistika, sose najsem ma si istoričari, ali si but važno amenđe Romenđe, kaj džive si Roma save vazden piro krlo, te roden pire hakaja. Sose si but organizacije save egzistin, a kola organizacije ni ćerde gija i buči sar trubun pala e Roma. Palo kodova ka motha pi dijaporama, pi dijaporama ka mothav tumenđe sar sese Roma sar živdina, se anglal der sese raportora ho hamde, keli perda OSCE thaj aver organizacije, so phenena ke Roma živina sa pe ane kampora, tala e care, te akana dolo KFOR dičhol na e Roma, našle Roma. E Roma si kote bešutne, sar ka turmila te 450 berš, ke živina sa kana angluno drom e horahaja e Turkora, ćerena sa anglune statistike. Anglal der, mangav te zahvalima o Romane centrose, amare phralese Kenanose, mangav te zahvalima sa e lačhe manušenđe save ande dži kate, kaj će organizil pe kava kongreso, savo si katar maškar themutno te istorijski karakteri amenđe Romenđe kataro Kosovo, katar i purani Jugoslavija. Maškar kalam organizatora si vi URID, Unija Roma o Dijaspora iz bivše Jugoslavije, the vi o i ekipe Reo, mada si vi avera kate manuša save si, amen lenđe palikera, našti li para kretenena. Vi gija se zahvalima tumenđe sahenđe save sen kate, kaj avilen, kaj te ašunen amari dukh, savi trajel vi pala i 24 berša. But sem lošalo ke bešle maškar. A, pocar. Kade sugo kaj našti ko translatori te, Kana sema terno, sema sportiste, atletičari, te prastava sig. U red. Džanes, so si but so te vaćara, te na hasara vakti, ali si but važno sar phedem, kaj pala 24 berš šaj amen Roma te vazda amaro krlo. Maj anglal, pajni so te vaćarav kadre problema e Kosovatar. Mangav ke mungro vaćaripe naj govor mržnje. As kaj stranački govor, već jekh vaćaripe govor katar o bimaripe, kataro mir. Respekti si ćera, tolerancija, thaj me vaćarav katar e viktime, romane viktime, manđe si Roma vi Aškalije, vi Egipćaja, kova si samo političke partije. Vaćarav katar romani istorija e Romenđi kataro Kosovo. Kana phenav istorija, phenav kova so on dživdisarde, kana so maripe, sose me kataro 98. berš, džava sa ko Kosovo, thaj snimova, thaj hramosarava sa. Sa gija trajsarda 15 berš. Uglavnom, znači, maj but e bi Roma hramona sa amari istorija. Von hramona la gija sar manđena, sar šajisarena, sar saren šaj pe. Sa kova zavisila sar von dičhena sa o problemi romano. Thaj von hramosarde gija sa romangle. Ali vi kova so ćerde, me lenđe palikerav zahvalima. Amen sam kova džive, sa i trubul, kaj te lačhara kova so von grešisarde, šuksarde manđe. Thaj amen trubul kaj će ćera jekh amari intelektualna elita, savi ka nastavil kaja buči istorijači katar amaro narodo. Gija isto Sem mangav te phenav tumenge ke si manuša save najkompetentno, save amen predstavisarde, save, varhal save ćerde nesavi buči pal Roma, a maj but ćerde banđi buči. Sem tu prevodiv se si mo teksti da sikane, a kolese sem tu prevodo romani čhibako. Ta kolese si cara phare. An kala vremena, amaro, an kava vakti, amaro dužnost si ke amen te hramosara amari istorija. Si amen jekh moralna obaveza, ma muj amare kaj nakhle, e purane, e neve generacije save ka aven, te vi okola save si ke pire ćhera. Te ava amen kola save ka ćera buči ke ver-ver institucije, kana ćeren katar manušane hakaja, thaj kana si o pučipe Romengo. Vi o Roma si jekh kotor katar istorija Kosovači. Sar phenda amaro phral Šani, to Aziri, von si kote maj but ak efta vekora, 700 berša. Znači, kataro 1445-to veko, berš, se e Horahaja von ćeren sa pi statistika an kova vreme. Ali maj da ćemo thola amenđe kote o akademik Atanas Jurošević, so ov ćerda jekh rodinipe pala istorija romani, thaj save mothol ma si ma kova tabele, šaj ko si me dovoljno vreme, ka mothav tumenđe. Samo vi jekh te phenav tumenđe kaj an kava pučipe, an kava vaćaripe, amen i vaćara katar istorija ka amare komšijenđi, as e Srbonenđi, as e Albanconenđi. Thaj vi avere manušenđe save kote dživdisaren. Kate vaćara katar e Roma, kaj si katar isto them, isto than katar von aven. Amen Roma naj sam manuša save mara amen kanikas. Save manga te ćera ratu. Ali istorija mothola amenđe ke Roma si viktime sa kale ratonenđe, kale čingarenđe save sesa avi katar kaja čingar savi sasa ano Kosovo. Sar phenda amaro rahmetlija, o akademik, o profesor Bajram Haliti, so bijando ano Gilane, a nakhlo i dinja ano Beograd, pe kosovsko Roma ćerdilo jekh romocid. But džene ka pučen pe so si romocid. Amenđe, e Romenđe taro Kosovo, o 99-to berš, trubul će pamti pe sar okola, 2 avgusto, 2 avgusto, 44-to berš ke si ani Germanija, ja ani Poljska, sose amare mahale sesa sa uništime, perade, amen puča amen, sose. Sose vađi jekh drom kava ćerdilo pe amende. Sar phende ve kala me duj phrala anglalder, o UNMIK, o Kosovo, ka avila ano Kosovo, thaj vi o KFOR, von trubuna te respektin piri rezolucija save dela signatura, ali von kova ni ćerde. Vi sa kova so amen dživdisardam, kaj sam viktime, amen inzara, lunđara amaro va, amare komšijenca, kaj si ano Kosovo, sose amen lenca trubi te dživdisara ano mir, ani tolerancija, thaj jekh kavre te ažutisara, te pomožisara. Jekh dino so amen roda, katar maškudne institucije, te phenen o čačipe so si, o čačipe so ćerdilo pe Roma. Roda kaj će poštuin pe e manušikane hakaja ma muj Roma. Isto gija sar von sesa poštuime avere narodose, sose naj Romenđe. Roda kaj o međunarodno pravo te avol sa e viktimenđe, avi gija avi Romenđe, kana si čingara. Roda mir amare komšijanca, roda kaj sa kala kaj ćerde kava zločin, te aven osudime, kaznime, thaj okola manuša save si dživdisaren, te dživdisaren o lačhipe pire komšijanca. Amen naj amen pravo kaj te tužisara čitave će narodo. Amen šaj tužisara samo pojedinconen. Kola save ćerde o krimo. Kola save ćerde o džungalipe. O narodo naj došalo. Naj došalo lenđe džungalimtase so on amenca ćerda. Amenđe si dosta e maripa. Ni roda amen kova. Vi jekh te phenav tumenđe kaj me najsem as političari, najsem as ani nisavi političko partija, me sem jekh obično manuš, so manđol će dživdisarol ano rahatluko, svakonesa, ali manuš savo branil piro pravo. Na istuk. Već vaćeksar, ažučara, kodolese mangav dža sigate, ažučara 24 berš te šaj te vaćara, možda šaj ažučaren vaćek, si but važno, a. Akana ka mothav tumenđe sar sa o problemi, sar e romane ćhera phabrde. Andari arhiva dikha, si tumen 98. berš, kana sas e Herdelezi, thaj 99. berš ano avgust, kana dželem ano maripe kote, sar von phabrde amare ćhera. Kala si romane mahlave, a? Kala si romane mahale, ani fabričko ulica, savi but manuša si kate, so si i Mitrovica, i Mitrovica si jekh strateški, thaj vi politički, sar te phenav, centro sa e bučenđe. Kote si but bari manipulacija savi ćerdol pe, a? Sar džal pe kava, ćerol buči, angluni? Kaj? Opre. A, kote. Pa, sose ni džal? U redu. Kodolese me mangava te phenav sar maj sigate, a? E, akana. Ava, kava si jekh ćher katar mungri familija, mi bibako ćher, a? Familija Latifi, sar phenda anglal der amaro phral, amare lava, amen sam asilirime, e Roma, ako sam dasikane Roma, sam asilirime pi viktime dasikanenđe, ako sa amen muslimansko lava, sar phenol pe albanski, amen e šiptara ćera amen piri asimilacija. Ka mothav tumenđe vi katar e limora sar si, vi amare manuša e dženaze save si ko limori, von ikalen len, vaćaren kaj si lenđe viktime kova. Aksa so o ćher 99-te kana dželem, dičhen sar si, kova o kfor di isto ćher katar kaja familija isto si, dikh sar sa therna, a o pučipe si sose na čhade kava zločin, nego vađaj von perade. A ko perade e ćhera amare? Ko šutaj len tele pi phuv? O kfor. O kfor perada len. Vo šuta dinamiti. Samo te pindžaren kaj e Roma kava si mungro ćher. Sar sas anglal der. Dikh sar ćerde lese. Kate sa o klub romano amaro. Dikh i mala so si. I mala si maškar duj, a? Pe jekh rig si Ilen Ibar, si srpska strana, so anglal der na avlo severna strana, a pe kaja rig si albanska strana. Anglal sa amenđe Mitrovica kreta. Dičhen so si. Mangav te mothav tumenđe, se kava si angluno drom, kaj si amen jekh posibiliteti te motha gasave slike oficijalno e manušenđe. Dičhen ćhera save sese. Na avle kala kolibe. Ko nek trubul će odgovoril kalese. Dičhen so si kava. Ako dičhen so si, upral si kote albansko naselje, tele si o rasadniko, amen sam kate malava kaj si perade ćhera. Sa kala peradile kana adala o kvorumnik, palo Kumanovski sporazum 99. godine. A dičhen sar si kate. Adžive si amen manuša sa aver mislisaren te phenen, na, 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 tumen sen došale. So si čisto hohajpe. Kate si katari familija, o čhavoro kaj salo? O Ramče, lesko ćher si kote. Dikh so si sar čhono telje, a? Ka mothav tumenđe sar vič katari kampra so si, kala ćhera, kate si len Ibrosi sar phendem će, eke romane ćhera maškar der si, von si ano sendviči, a? E, ko perade von ćhera kana buždores? Kava si e Francuza. A ko čhol dinamiti? Von čhol dinamiti. A kava si me, tuj džav. Bo, mangav te mothav akana after, after, please. So si o cilj? O cilj si kaj manuš te dičhen, te šunen, se but hohajpe vaćerde amendar. Phende kaj Roma si, so džana me so, ano Kosovo živini 90 procentora Albancora, 10 procentora Srbora, naj Roma. Ano Kosovo si but aver manuša save dživdisaren. Najsi sar as tuka but šukar. Can I have them? Šaj keres majdo? Našti ni avol, na, va. Kala si kampora, ako dičhen kaj Romen but manđa len maškar tumende organizacije, peraden lenđe čhera, čhuten len ane kampora. Talo hoteli. Dičhe kaj čhute Romen, op, soske? Akate, ako šaj te. A, kote, a, izvinisar. Dobro, me sem amateri. Na, na, na. Va, va, izvinisara. Emocije si, dičhe kaj čhute Romen. Kava si Kablar, kamp Kablaro, kova sas i garaža katar i bivša kasarna Jugoslavenske narodne armije, a tano lala o KFOR, e kote otrovisali ašera katar italijansko kontingent, thaj on durade len, čhute Romen. Akava si o Češme Lugo kampo. Akava si o Žitkovac, save but otrovisale čhavore, katar olovo. Pašo Zvečan si kava. After, please. Akana ka mothav tumen već sar katar i mora, sose pačav kaj si but važno. Sose, ka lav jekh egzamplo, mungro papo, mungri mami, a tana me bibi, thaj vi mo kako. Sar amen e Roma, kava si katar otrovo, kava si i Trepča, o Piriti si kate, ali i lokacija, ko čhute Romen kote o pučipe si? O pučipe si kote kaj o UNHCR čhute Romen pe koja lokacija. Savo džanglake si otrojme. Znači, kava si so Pirit, otpad si kava. Savo si opasno po sastipe. Šaj, after, please. Next. Next, next. Va, next, izvinisar. Ava, kore, ba, do, bo. Ava. Angluno drom si kava ke čherav, izvinisar, na materi si. Ali pača kava so dičhen, nika bistren gači kolaja. Si but važno vekti menđe, a? Akana si limora kala. E limora e romane, muslimansko limora si pe srpski rig. Ali Srbora ni perade amare limora. Muslimansko. Hohajpe si kova, e Srbora ni phabarde romane čhera. Hohajpe si kova. Ako dičhen akana kate, ka lav jekh egzamplo, kate si mo papo. Mo papo trajsarda upral 100 berša. Ako dičhen o natpis sar si, derviš, o š si albansko, STH, naj srpsko se si, STH vi, kaj si znak upre. Vi kava si, na primer, Begani Batir. Ka phenen kaj si šiptari, naj Rom. Sose? Se Roma, vodin but računi, ava, kaj si bibi, a? Ni vodin but računi sar avon ka hramosaren po nišano, po limoresko, kohbar. Kote škol pe Hadža Raza, lako čhavo sa kidnapime 21. juna 98. godine. Se familija Hadža si pindžardi, se vaćerda buči pala romani emancipacija, o Hadža Redžep Ljupče. Vov sasa kote. Znači, dičhen so si kote, romanesko pe, čhave thaj čheja, ruhuna. Bo. Si akana kate mo papo thaj mi mami, kote škol pe albansko. A si akana mungro kako, kote škol pe dasikane. E, me so dikhlem, me sem svedoko kolesko, kaj but dženaze mule amare, save sasa e limora kaj na avilo len nišani, ikalda len o KFOR, thaj Albancoro phenen kala si amare viktime, amaro narodo, so si romane viktime. Kolese trubul te aven specijalno manuša, godžaver manuša, save pindžaren problematika, te ćeren buči. Se vi amare mulenđe ćerdo pe asimilacija. Kaj dikhlen tumen kova? Pa sa ni džungla naj kova. Po, si but te vaćarav, akana ka čhinava kava, samo, žao si manđe kaj naj translatori, pi dasikani so dikane čem, so roda amen. Roda, a jekh saradnja te ovel amen sa svim svetskim institucijama, save ćeren buči po pučipe Romengo. Amen sam viktime, amen lično džana so amen trubul amen. Amen ni amen fantomski predstavnikora, save anen nesave odluke, bi amaro, so dži akana ćeren kova, savo postojisarol. A dži adživega se manuša amenđe samo ćerde šteta pe piro korist, amenđe šteta si. Roda kaj romano problemi katar purani Jugoslavija, vaćarav kataro Kosovo, Bosna i Hercegovina, ćerela ani agenda ano Brisel, ano Strasburg, ano Ženeva, ano New York, thaj vi pe aver thana, save kola institucije trubul te rešin o problemi, na samo korkoro, nego amenca problemi katar imovina, e manuša save si mudarde, manuša save hasajle. Sa kola manuša save si viktime e čingarako, e luftako. Sar phendem angleder, amare viktime si asimilirime. Puča amen, sose Evropa naj la politička volja te rešil amaro problemi. Sose vo ni bavil pe ozbiljno kale amare problemesa. Vi jekh duj minutora, konkluzija ka vaćerav, so roda amen. Vi sa akava so dikhle, so nakhlam amen, amen roda rekoncilijacija, pomirenje sa svima, sa e manušenca kote. Vi kola save perade amare ćhera, vi kola save mudarde amaren. Ni manga amen čingara, ni manga maripe. Manga te živisera ano miro, ano rahatluko. So roda aver? Roda te formisera amen jekh ekipa, savi voj ka hramosera amari istorija. Amen e Roma te hramosera amari istorija. Se samo amen ka hramosera pravilno, taman gja sar trubul te avel. So roda aver? Roda kompenzacija. Sose amen ni lam odšteta, kompenzacija kataro Drugi svetski rat. Sose amen e Roma Kosovaće ni lam? Le disave, amen ni lam. Kaj dželo koj budžeti? Sose si pogrešno manuša save ćeren bući pa amaro pučipe. A vi gja roda isto kompenzacija, kava rato kesa amende 99 ano Kosovo. A ko si odgovorno, kova e advokatora, e sudije, neka anen odluka. Amen našti ana koja odluka. So roda vi jekh, roda, kaj sa e Roma katari purani Jugoslavija dobin statut viktimengo, pi Ženevska konvencija, te dobin piro boravak, te živiseren ane evropske države. Tema. Kote kaj nalazin pe mo akana momentalno. Još vi paša pale 25 berš, si amen hala manuša Roma, katari Bosna, Kosovo, Tevendar, katari purani Jugoslavija, kaj naj len papire. Kola manuša živin fantomski, sose pučipe si. Sose averen viktimen, dle len papire, dle len stanora, dle len sa, sose ni den e Romen. Kaj e bare organizacija romane, sose vo ni bavin pe kalesa. Sose naj len interesi, kova so phendem angleder. Vi jekh si amen te vaćera, roda kaj će poštujil pe sa savi odluka kataro IRU, savi andili ano London, ko 1974 berš, mangav te phenav i zastava, i himna, thaj vi o alav Rom. Se but manuša kova ni respektiseren. A vaćeren but katare kongresera. Amen sam Roma, amen naj sam ciganora. Vi jekh bući so si so roda, kaj o pučipe Romengo te avol pi internacionalna scena, te avol internacionalizacija, znači, kova pučipe dok ni uštol dži upre, ke maj bare organizacije ko UN, thaj vi avera, našti rešil pe khanči. Vi jekh si mo poluno so mangav te phenav, kaj o 13-to juni, 1999-to berš, te avol obeležime sar jekh maškar temutno džive e Romengo viktimengo kataro Kosovo. Kova mora te ačhol ani istorija. Palikerav tumenđe, sema sam možda but lungo, but vaćerdem, ali pačav ka važu ćera 24 berš te vaćera.